Betsy Banu, Bemistotá, Lishmoa Kol Shofar. Bendito eres tú, Adonai, Rey del universo, que tienes vida eterna, que nos bendices para oír el sonido del shofar. Abacadosh, te pido en el nombre de Yeshua HaMashiach, que tú bendigas esta Keilah, esta congregación, bendigas a los Roim, bendigas a todos los congregantes, hermanos y hermanas, Padre poderoso, a los miembros de la danza, de la música, Padre, que están aquí reunidos con una responsabilidad que baja desde el cielo, del Shamay, Padre poderoso, para cada uno de nosotros. Este lugar ha sido puesto como luz, Padre, aquí en Guayaquil, Padre poderoso, y nosotros no miramos cuántas personas hay, sino que miramos la calidad de las personas que hay, Padre poderoso. Por eso te pedimos que tú levantes, Adonai, a esos siervos y siervas, Padre poderoso, que son conforme a tu corazón, Padre poderoso. Oramos por esta nación, oramos por este lugar, oramos, Padre poderoso, por esta tierra, para que sea bendita en tu nombre, Padre poderoso. Gracias, Adonai, porque tú nos has entregado otro día más de vida. Podemos respirar y podemos ver y podemos escuchar hoy lo que tú tienes para nosotros. Gracias, bendito Abacadosh, porque tú, Adonai, nos permites escuchar el sonido del shofar. Adonai, te pedimos que tú despiertes a los hijos de la casa de Israel, aquí en Guayaquil, en Ecuador, y que traigas los obreros a la mies, Padre poderoso. Beshem Yeshua HaMashiach. Aleluya, aleluya.